National Assessment and Accreditation Council mate NAAC ahin pen Assam alongri arlo kedo colleges atum aphan lo kethan keme pen kechenglok satlang along angthek kemesen haihui along kelang pangbardam pen ingphai ingchapon pamesi colleges angthek NAAC pen peklangponlo. Chiti achiklo niphai phorni Panjabari Guwahati rongsopi along kedo Srimanta Sankardev Kalakshetra along thanbang arni mate Teachers Day ketalonpon ahutsi National Assessment and Accreditation Council mate NAAC ahin pen labangso angthek pangdakponlo. Laso along kadokave colleges kedo-an angbong pen hum sirkep atum ansi A plus angthek chepalongponlo. A plus angthek kachepalongdun a-colleges amen lake Jorhat along kedo Bahona College lapen Chandra Kamal Bej Barua College, Titabor along kedo Nandanath Saikia College, Dhubri along kedo Bholanath College, Tinsukia along kedo Digboi College, Golaghat along kedo Farkating College, Jagiroad along kedo Jagiroad College, Morigaon along kedo Mayang Anchalik College lapen Kamrup Metro along kedo Sonapur College henlo. State Desk Report, Karbi Anglong Live.